ค
which is our history once again between the school and also with the IPU, the International Pacific University. So welcome everyone once again. So I'd like to continue on with a welcoming speech by Reverend Father Western Shanti today. So they really want to give us a very special speech for everyone and for this occasion. So may I invite Reverend Father Western Shanti for the opening speech. And the last, the last,
bring you to the presentation of the IPU, so we will know a lot more about IPU. So that's right now we have the document, we have the picture of the schedule review and also the technology and kind of the introduction of IPU. So now let's take a look and enjoy the presentation. So after we watch the presentation of IPU, so it will come followed with the ES by Racha presentation and presentation of BDSG by Ms. Sitila and also the presentation of the Japanese department by Mr. Grayson. And once again, I'd like to say that today is a history of the relationship between the US and IPU. And I believe that it's a good beginning and it will last forever. Go briefly about the relationship that we have before. So I would say that the IPU team has very good inspiration to our school. We get to know the IPU about you working with yourself, and it's a quick beginning of class of global strategy that because of you, so we are now today. And because of you, of things happening in our school, and we just started a really popular standby in our language, especially in English, and we bring all of our documents, technical teaching into our school, and we say that we are thankful for that, and we look forward for the higher relationship between our school and also between IPU. Because right now we have the first segment. It's already started from the last semester. We have certain class, and there's going well with it. And I believe that we have more, participation of Japanese language, and also for furthermore that our students someday will be able to grow and take a higher education in Japan. We so that we will my food, my people, and my children.
以外のものを見せていただいたという方が私は教育制度がよくわかると思います。I could have had a business with very actively after school and how much you live and how much hard to create and develop a better education to be. 何でもないというものに思いますが、たくさんの生徒が一緒に行動する。その時にその時々にどういう態度を取るのかそのことは本当に日頃の教育制度がはっきりと現れる。One thing that I can realize is how hard and how we need to develop the education that I was noticing that all students have a chance to participate individually to all activities in school. 特に小学生から高校生の非常に年齢の幅広い子どもたちが本当に一つになってそこで行動ができるということは教育界から見てもむしろの素晴らしい成果だと思います。We need to really understand that the job of the students and every school is a new school and for the younger and higher they have to do education and reach users. It's very difficult for the teacher to organize everything for the community. And we try to do all of the things they all of the teacher and staff to be very cooperative and do them very successful activities that the students will all ages can participate in them. またその時々に生徒で日頃先生がしっかり指導されているとよくわかるような我々に対する関係の言葉あるいは歌そんなものがありまして本当に嬉しく思います。I really appreciate we show all teachers and the students participate all activities by students themselves and they really need to join all activities. That will make me very happy for the annual education activities. インターナショナルユニバーシティの校歌を小学生の1年生か2年生2年生だと思うんですが歌っていただきましたが、その歌い方の素晴らしさは我々大学の学生が歌うよりも素晴らしい歌として我々に聞こえましたし、それだけの日頃の訓練がなされているなということが分かりました。From all activities that we try to have the confidence that in the future the our students will very have a chance to participate in the activities and very have a high confidence that we all can confidence on very good students come to our way. その小学生が歌を歌っている間に他の学年がしっかりとそれを聞くという本当に当たり前のようなんですけど実はなかなかできないことです。The nature of the team is very really responsible that the entire school students will then come together and integrate to stand still and have high engagement towards the framework to the activity. That is the thing that is very interesting for education and activities. それはそうするときに自分がどうすることが一番良いのかということがしっかり分かっている結果だと思います。That is shown at the school that will very catch up with quite important things which one can be important for the kids to study at any school that is the heart of the participate and the music group and their living. この基本的な考え方は学校教育だけではなく一般社会あるいは家庭そして企業の中においても今この時に自分がどう動いておれるかこれ非常に大切なものなんですがそれがしっかり教育されていることに私は本当に感
撃をします。I very appreciate that with the activity that we have a chance to participate in, to show really clear that the school has a devotion not only to the school education that is all about academic field, but we also have the intention to develop the feeling of better living for the kids and better thinking about how to live their life well and this will add to the social. That is thing that I feel very appreciated. この学校の歴史を見させていただいたときに、個人立の学校が1994年、3択理事国によって、この学校は運営されることになったということを思っていますけれども、ちょうどその年に私が誕生します。この学校が教区によって運営されるとして、私が生まれた年は一緒だけれども、偶然のようなことですが、とても嬉しい。And then their emphasize to us as part of the history of the school that the school has started in the 1944, and it is same year as over them, and we that the school became like the school of the school and 私も成長しましたけれども、この学校本当に素晴らしく成長していることを3年くらいです。both we and all the school and our involvement and together in the future together. それでは私が作っていたソーシャルネットワークの総業で見てください。So this is the time for our life and everyone is ready to enjoy the visual using our skills to enjoy the video. Thank you very much for your students, the wonderful speech, and we are very possible that imagine reading behind that one. So and also that if you find like you say that we now enjoy the visualization of IP. So let's see the visualization now. IP だけでそう使っている全体みたいなので少し認識行動になりますが、全体を使っていただくことは本業を使うことです。If you have a chance to watch the video, you will understand not only about the IP, but all the rules of our education group and teaching education group We have overcome many creative challenges. We can see our growing faculty have already spread to embrace people of all ages and countries. I am Hiroshi Ohashi, Chairman of Social Education. I would like to take this opportunity to introduce the history and the current activities of the group. About 45 years ago, I had 4 students to teach who were in the first year of their secondary schools. They were very young, as small and fragile as saplings. I enjoyed teaching them. It was satisfying to see them learn as much as they could, and gratifying to hear them say, "Now I understand." I was so impressed that I chose education as my career. Retrospectively, I began with 4 students, small chaplains, and this number has grown over the years. 10,000, 20,000, and now nearly 30,000 students are studying in the group, forming forests in the groves of academia. When you see trees individually, you'll find them all unique and different. There are many different kinds. Some are tall, while others are short. Some develop their branches straight up into the air, while
while others spread them parallel to the ground. So diversified and so many. I enjoy seeing them. All branches of the social educational group aim at providing customized education that meets varying needs of students and expectations of their parents. It is our mission to pursue this work. Now we have a large number of students ranging from very small children in nursery schools and kindergartens up to tertiary and postgraduate students. Whatever their ages may be, all of them need individualized attention. They hope their needs will be satisfied. They need education that meets their expectations. It is the education that we, social educational group, are to provide. I hope our educational philosophies will be well conveyed to you in this video from the messages of the staff members who will explain about our group. Thank you very much. Tertiary education. The International Pacific University Grand Scheme. It was a plan developed by the Social Educational Group in which a consortium of tertiary institutes in the Pacific Rim region would be established for the education of truly internationally minded individuals. The first stage of the Grand Scheme was the establishment of ITC Tertiary Institute in New Zealand in 1990. In 2000, ITC started the Master of International Studies in addition to its undergraduate programs. With students and staff members from more than 30 countries on campus, ITC has become a truly international tertiary institute, receiving the highest accolades from the New Zealand government for the quality of education it provides. The establishment of ITU, International Pacific University, was the second stage of the Grand Scheme. Pedagogy and sports science are the main programs offered at ITU, developing students' capacities as educators in the future and as truly internationally minded individuals. Sports classes at ITU showed striking achievements as soon as they started. The remarkable number of successful ITU graduates in the Japanese teaching staff examinations attracted considerable attention. ITU Women's College, rebranding from its old name, Ine Women's College, started afresh in 2012. It is the only institute in Western Japan that has a nursery school and a kindergarten for early childhood education. Its sports leader course sends many graduates on to work teams every year. Its care worker training is co-managed with a leading service provider, NSU. Exchange programs with universities in China have facilitated cross-cultural interactions, developing students' capacities to work ready. In my view, the ITU scheme is an exciting project. This is really an exercise in international education, and that's very important in today's globalized world. This gives us opportunities for linkages and cooperation. Most of the opportunities are really opportunities for professional development of staff being shared amongst the institutions, opportunities for shared research activities, but particularly for students. I think there are good opportunities coming up here in this scheme to be flexible so that students will be able to take some courses in one institution and get credit for them in their own institution. And that for students that's a real good possibility. And I think this is an exciting time that we're moving into in the future in our region. Social specialist education has three areas of speciality: health and medical science, international business, and fine arts. Nihon College of Health and Medical Science is a training establishment for judo therapists and
acupuncturist, mobster, cauterizers. Its students are highly successful in the national examinations. Kansai College of Health and Medical Science develops skills for certified judo therapists. Graduates knowledgeable about traditional therapy and Western medicine are contributing to society. Okayama Medical Welfare School develops skills for nurses and care workers who can learn required skills for physical and mental care. Tokyo International Business College has campuses in Tokyo, Kobe, and Fukuoka. Where Asian students, including Japanese, learn practical business skills and mindsets. Through special seminars with guest speakers who are in the forefront of businesses, as well as internship programs, making use of Soshi's strong connections with the business and political world. Kansai Art College provides educational programs in fine arts. With up-to-date facilities and teaching by leading artists help develop artists in the making. Soshi's educational group, Specialist Education, is characterized by its individualized, one-to-one approach. Our students set their academic pathways to achieve their goals, supported by tutors and instructors, while doing additional study at special seminars and night classes for national qualification examinations. Their success rates are remarkable. The roles of specialist schools are increasingly diversified, along with the diversifying needs and career plans of the students. We must pursue our one-to-one approach so that we can achieve a 100% success rate for our students. Secondary education. Clark Memorial International High School has continued development while meeting the evolving needs of society. And Soshi Gakuin High School won fame for its academic achievements immediately after its establishment. Nearly 20 years ago, there were more than 110,000 high school students per year who left their schools before completion, which was a very serious issue. This was when Clark Memorial International High School was established. Since then, I am sure we have been able to provide a brand new, unprecedented type of secondary education, combining its distance learning lessons with in-class teaching enabled us to make very flexible curricula to meet students' needs. This is a very distinctive feature of Clark. There are a variety of programs offered by Clark. This is because when given what they really want to do, students will achieve their best work. If they face challenges, they can make efforts to overcome them, and they can develop confidence in themselves. Then they can get ownership and take responsibility for their own lives. They can see their future with hope. This is the foundation of the educational philosophy of Clark. The teachers at Clark are willing to do whatever they can to help their students. They are proud of their jobs, and we have a lot of such teachers. They are the engine of Clark Memorial International High School, which continues to develop even after its 20th anniversary. On the 8th of April 2010, Soshi Gakuin High School had its first commencement ceremony. I had each student step up on the podium and announce his or her goals and dreams.
I said that I would make our school the most lively school in Okayama, the school that tries hardest. I promised that I would achieve it through working with all of us together. I endeavored to bring students' efforts to fruition in a year. Then our students in the special high achieving program raised their T-score average by 10 points in a year. And students in the physical education program achieved their respective goals. An example of their achievement is the fact that our baseball club took the shortest time in history from its establishment to its participation in the National High School Baseball Invitation Tournament. At our school, the principal's room and the administration office are glass wall. We want to facilitate communication between students and teachers in a transparent manner, so that we can affirm as a group why we are making efforts towards our goals. This is how we started, and it is to this point that I wish to return, so that I can work with students, making this school a school that tries hard. After school and preparatory school education. Edit and Soga Seminar provide after school and preparatory school education. They offer appropriate educational support to primary and secondary school students. よろしいお話。Founder and chairman of our school started with 4 students. 45 years on, we have more than 10,000 students. We offer group learning and individual learning. Group learning means in-class learning. Sogaku Academy, where students prepare for entrance exams for private junior high schools, and Sogaku in Edi, where students aiming to enter top public high schools in Soga Prefecture apply the group learning style. Individual learning is an option for those who find it rather uncomfortable studying with other students. Knowledge is certainly important. However, if it is the only thing taught by teachers, then it has to be teachers who teach it. Through the teaching of various subjects, teachers should teach students how important it is to make efforts. They should teach the value of endeavor and the best way to live life. In that case, it has to be teachers who teach such things to students. The teachers we need are inspirational figures. People who students can look up to retrospectively as teachers who made them what they are. We provide professional development programs for teachers, so that we can call ourselves an educational organization truly dedicated to education. Our teacher training programs develop teaching skills along with their traits and attitudes. Some teachers will be better placed in a class for preparation for challenging entrance examinations, while other teachers will be good at teaching students with underdeveloped capabilities. Our teachers are very determined to help students achieve their goals. Successful entrance to the schools of their choice. Our teachers do not only teach subjects to classes, but also the value of individual attention to each one of the students. It is very gratifying when our students report their successes to us. They look so happy that their dreams have come true. They come and tell us with big smiles. We must remember that every single word we utter and the way we interact with students as teachers or career counselors can be influential. Our words can sometimes determine the students' lives in future. We are dealing with high school students, making a huge impact upon their lives. This is a significantly important job. Preschool education. ICU Women's College Affiliated Kindergarten and Genki no Ikumi Daycare Center provide preschool education. Which is also provided by Kiraneki Daycare Center in Kobe.
motivating children and developing their talents so that they can grow up to be independent and self-sufficient. 子供は社会の宝だ。Children are a treasure for the whole of society. In the same manner in which they are cared for by their families, we want to teach children in our kindergarten and daycare centers. Children possess an infinite amount of talent and potential. We want to help them thrive so that they feel like trying more. We want to encourage them and develop their aspirations for improvement. All teachers want to raise children things of importance every single day they work with them. Our teachers study very seriously in our professional development training programs. We always think about what our children need now. That's how we live with children every day, hoping they will grow up and become brilliant, radiant individuals in the future. The Social Educational Group Headquarters. Works closely with all branches of Social, supporting their educational activities and responses to creative challenges. Social Educational Group is composed of a total of 12 corporate bodies. There are more than 100 operations based at different locations in Japan, and overseas bases are in New Zealand, Australia, and China. The areas of social educational activities are extremely widespread, which I believe will help our staff members to upgrade their skills, careers, and positions in the organization, as far as they want to do so and make appropriate contributions. This is an opportunity very unique to Social Educational Group, unavailable anywhere else. Activities for public interest and educational research and promotion. The Education Research Foundation, established in 1981, and the Foundation for Promoting Children's Education, established in 2001 and approved by the Ministry of Education, Culture, Sport, Science and Technology, add further distinctive features to social. Our mottos are to give children the power to live and big dreams and courage. Their activities to support school leavers aiming at return to school are very highly regarded. I have just become 80 years old, and now I am preparing to climb Mount Everest in 2013, which will be my third time to climb it. We humans need big dreams, which help us to set our goals very high, which in turn spurs our internal energy. The energy you possess in your heart, it gets bigger and empowers us even more. Children possess an infinite amount of such energy within them. I want them to look to their future, something they dream of achieving, and I want them to find exhilaration in making their dreams come true. Our future belongs to the dreams of our children. We must support them. We must empower them so that they can create a better world in future. Established over 45 years of the history of social educational group. What does the current society require in education? What is needed in education by children now? These questions have resulted in the shape of the group today. Now it is high time that we brought the International Pacific University Grand Scheme to completion. Or rather, we are now in the age of Asia instead of Pacific Rim countries. We must adjust to the change of time and fulfill what is required by the change. In the effort to do so, we have just started some projects in Vietnam. We have some potential areas of development in Indonesia too. The age of Asia is arriving. How and where should we, Social Educational Group, be placed to contribute in the
the upcoming new age. I am prepared to stay in the forefront of Shoshi for a little longer and lead the group with all my might. Would you like to join me? Would you like to work with me? I am looking forward to working with you. Educational Group, a private organization of educational providers, has been conducting its educational activities in a wide range of fields, worlds of academia. For fulfillment of educational dreams, the Shoshi Educational Group continues to proceed in a solid, confident manner. Great presentation from ITU, and you will share that your philosophy of education is a real holistic. So, and I believe that next time there will be mention about Thailand also in your presentation. And also, now we come to the second presentation of the school, which enjoy the presentation. Grew up from the strong top root, so Dharasmic School grew up from a strong foundation. We are so proud to step forward towards the 8th decade. Back in 1932, the Mumford brothers of St. Gabriel from Bangkok built a resort house in Racha called the Stella Marie. From a small resort, now became the top private school of the East as the star is shining and gives the light to people throughout generations. Dharasmic Racha School was born in the area where Assumption Racha School is located now. Later, the Mumford brothers assigned Mr. John and Mrs. Alice Lasant have taken care of this house. Later, both have changed their name to Mr. Pradyum and Mrs. Mani Sirisan. Mr. Pradyum used it as a place to teach students. As the number of children increased, he applied for the official establishment named Stella Marie School, which was approved on the 30th of November 1936. This was the first private school in Racha. Later in 1937, the seminary was moved from Bangkok Rajagiri to Racha and called the Sacred Heart Minor Seminary. This was a place where seminarians could be trained to become priests, and so they had the opportunity to teach students in this school. During the World War II, Mr. Pradyum renamed the Stella Marie School to the Dharasmic School, and it was approved on the 21st of May 1941. At the end of World War II, the Mumford brothers of St. Gabriel brought some students from Assumption School in Bangkok to study at Dharasmic School, and later moved to the wood building behind the seminary. In 1944, Mr. Pradyum handed over the Dharasmic School to Chakramuri Diocese through Reverend Father Samuel Suwanati.
who was director of the Sacred Heart Minor Seminary at the time. In 1946, the Sacred Heart Catholic Church was built into a two-story wooden building. The top floor was used as a church, and the ground floor was used as a school. Later in 1951, Mr. Wilson Kikbuchu was the school manager and also the school principal. He is now the Cardinal Michael Nichai Kikbuchu, who built the two-story wooden building with 5 classrooms. In 1964, Reverend Father Siri Road was the school manager, building the two-story concrete building with 15 classrooms called St. John, and also built the multi-purpose hall called St. Paul. In 1967, the one-story wooden building was built next to the St. John. In 1973, the number of Dara Sum students increased. Reverend Father Mou was the school manager, built a 2-story concrete building called St. James, and this was used as a replacement for the old dormitory. In 1975, the school was accredited by the Ministry of Education, and then the kindergarten section was opened. In 1976, it was the 40th year school anniversary. Reverend Father Viva Pangrat, the school manager, built the English Sound Lab, the construction of the Virgin Mary Mother, for the kindergarten students, and also built the 5-story concrete building called St. Francis Xavier, and this building replaced the old one. Then the improvement of curriculum and the process of teaching and learning were implemented. In 1986, it was the 50th year school anniversary. Reverend Father Panjong Panupan built the 50-year building and used it as a dormitory for many student boarders. Now it becomes Dara Sum Nursery. In 1987, Dara Sum was the first school to use computer for teaching and learning in the East. The establishment of the Alumni Association was set up. The school orchestra was improved and many more activities were developed. In 1996, it was the 60th year school anniversary. Reverend Father Ongiran Nampanisor was the school deputy licensee, built the 4-story building as a cheap style and used to replace the old one. The new building was officially opened on the 8th of July 1986 and was named as Suridara Building by the Royal Princess Mahachakri Sirinthorn. In 2000, Reverend Father Visit Tiangun was the school deputy licensee, built the club and swimming pool called the Jubilee Building, later renamed to the Integration Building. In 2002, Reverend Father Yon Senarat was the school deputy licensee, and Reverend Father Sen Suvichakor was the school director, built the multi-purpose building called Sara Rujai in the courtyard area named Lampo. They have improved the football field and many other buildings for students, including natural resources, the library for kindergarten students, and also developed the information systems and network within the school. In 2007, Reverend Father Pasang Hongsulipat was the school deputy licensee, and Reverend Father Anil Thamani was the school director, built the 7-story reinforced concrete building on the occasion of 72nd anniversary, called the St. Lawrence Building. Besides, they developed the landscape and built up covered way along the footpath. In 2010, it was the 75th year school anniversary. Reverend Father Vacharin Samanjit was the school deputy licensee, and
Reverend Father Dr. Chai Champo was the school director. They implemented the school education policy towards the 8th decade, which was inspired by the Catholic education identity. That is, education is the development of man from within, freeing him from that conditioning which would prevent him from becoming a fully integrated human being. Its educational program is intentionally directed to the growth of the whole person, and complete education necessarily includes a religious dimension. This builds up Dharma student identity, known as being a good person, educated person, service mind, and happy life. The school has developed a curriculum. Also, they have set up a parent network, which is working with the association of parents and teachers, which parents can participate in the management of school and have good relationships with all sectors. Also, the school has developed the Dharma nursery and civic Dharma building by extending the canteen and improved the environmental atmosphere, making students more comfortable. They have rebuilt and endorsed swimming pool with an ozone system at civic Dharma building and developed the drinking water producing system with an ozone as well. These are to provide convenient conditions for teaching and learning process for students at all levels. Dharma School is a Catholic school under the Diocese of Canterbury and overseen by the Private Education Commission and under the direction from the Office of Education District 3, Chonburi, and offers educational formation from nursery to high school level. Nursery level. The school encourages students to have the ability to learn, to cultivate students to share with others, to be confident and cheerful. This will help students to live happily in society. Kindergarten level. Students learn through their senses which are necessary for building all matters. They will learn with a sense of fun and impression, which will make them have good memory, good thinking, and good imagination. Besides the development of their ability, physical and mental strength will also make the students learn with happiness. Primary school level. Education is focused on basic skills through reading, writing, calculating, the basic ideas, communication, social learning process, and basic humanity, integral human development and balance of the physical, intellectual, emotional, social, and cultural aspects by focusing on learning process of child-centered with the integration of ethics. Secondary school level. Education is focused on helping students to explore their own aptitudes and interests, promote and develop their skills in the use of technology as a tool for learning, social responsibility, balance of both knowledge, thinking process, goodness, and proud of being Thai. These are very useful for the basis of the occupation and for further studies. High school level. Education is focused on increasing knowledge and specific skills to meet the ability and interest of each student, both in the academic and professional fields, having skills in science and technology, and also higher thinking process which the students can apply knowledge for further studies and their occupation. Being conscious of improving their own quality of life and come to development according to their role and can be leaders with the service mind to the community. Besides, the curriculum of Dharma School also focuses on excellence in language, technology, arts, and music. These are life skills for students to learn the 5 key performance factors, thus the ability to communicate, the ability to think, the ability to solve problems, the ability to use their skills, and the ability to use technology.
to be aware and always ready to face the changing situation. Especially be prepared to enter into Asian community through building up the body of knowledge and raising awareness of the personnel. Focusing on the preparation of learning and teaching process, Dara School has made MOU with the International Pacific College or IPC in New Zealand, which has an exchange students and teachers program to develop the English and Japanese language, and also with Confucius Classroom of Ascension Commercial College or ACC to learn Chinese language, which now becomes popular language in the world. Making MOU with the Institute for the Promotion of Teaching Science and Technology or IPST, Dara School will be a learning center on science and mathematics in Chonburi, and with the Faculty of Sport Science in Burapha University, the students can develop their physical and mental health. Under the slogan, Regulation, Diligence, Patience, this is the basis for educating students. Dara Racha is ready to develop the process of educational formation to promoting students to be good person based on Catholic faith and students' faith considered as a person and a child of God, so that the students could be Thai people with human dignity and good citizen of the country in order to be good person, educated person, service mind and happy life. This is what Dara School is focusing on and is ready to step forward towards the 8th decade with high quality for the future of the country, so that it will be as the star is shining and bright in the sky forever. And also next we're going to see and get to know all the progress about the adoption of Global Study Center will be presented by Mrs. Sukira Koran Patmani, the Secretary of the Center. Hello. Good morning, Mr. Hiroshi Ohashi, Mrs. Setsuko Ohashi, Mr. Sumo Horiyuki, and Mr. Ishiko Murakami, and also Mr. Noriyuki Hayashi. Today I would like to present the partnership between Dara School and the International Pacific College. Our partnership commenced on the 12th of January 2011. The signing of the MOU between Dara and IPC was established on this day, and we also signed the first addendum of the MOU for the main two objectives. The first objective is for the study tour for the students of Dara School and the teacher training course for the teachers. On the 21st of March 2011, the first IPC study tour for the students and the first teacher training course for Dara School teachers took place at IPC. On the 9th of March 2012, the second IPC study tour for the students and the second teacher training course also took place at IPC. On the 31st of March 2012, the second addendum was signed at IPC involving
deputy licensing managers and directors from 17 schools of the ESCD. The main objectives of these visits were the TESOL training program for Thai English teachers and introduction for Vietnamese program to the Latin school. From the 4th to 15th of June 2012, we have TESOL training course at the Latin school, and the objective of the TESOL training course on this term, the first for training to the Thai English teachers and ESCD teachers. For the guidance of two ICT trainers, which is Percy and Ms. Pamela Peters from ICT. From the 6th to the 10th of August 2012, ICT provided professional development for the Vietnamese department staff with the ICT trainer, Mr. Toshifumi Tanawaki. They had a training for 1 week. And also for this occasion, we had a ceremony for TESOL short course certificate of completion presented by Mr. Ikiso. For all Thai English teachers, about 37 teachers. For the 14th of April 2012, we established the Global Study Center, with the main objective of this center are firstly to implement the foreign language learning process towards international standards. Secondly, to establish and develop the foreign language curriculum for communication and learning process. And thirdly, to elevate the standard of foreign language department by encouraging our staff to continuously develop and improve. I will now present the structure of the Global Study Center. The Global Study Center, or called GSC, we are one of departments under the curriculum and academic department. And we work with international institutes like ICC and ICU, ACC, and in the future we hope to have a more relationship with another institute. Under the GSC we have 4 departments. The first one we have English department, Chinese department, Japanese department, and also academic. And for the task of foreign department, the first task is about curriculum and syllabus. The second one is student affairs. The third one is employee development and assessment and evaluation, and the last one, public relations. All of 5 tasks is the main task of the foreign department. For academic, the main task for academic is assessment and evaluation and local curriculum syllabus. The last slide. I would like to present the first roadmap construction plan for the BGSC group. We work with IC and the Dara Sum through the first TESOL training program. We have a training for ES teacher and ESCD
48 teachers we divided into two groups, Group A and Group B. Group A, they were teachers participated who had been to have teacher training in ICC before, and Group B is another teacher in the school. For ESCD group, we had Group A and Group B. And then after that, after we finished the training from ICC, we had modern programs to follow up the training. The second stage, now we are on the second stage. That was the teacher, Group A with the foreign teacher. We would like to help each other to help Group B and some foreign teachers to get higher ability and develop themselves to be more standard in language, proficiency standard. And for ESCD group, the Group A and the foreign teachers will help each other with ESCD Group A to train or to participate, help with the ESCD Group B to upgrade or elevate their ability also. And then we will have model programs to follow up this training also. That's all for the event since 2011 until now. Thank you so much for listening, and we hope that we will have a good relationship between us for long term. Thank you so much. So next to do the report from the Japanese department by Mr. Craig, the head of our Japanese department. So by the way, Mr. Craig is a graduate from ITC also.ส่วนแรกนะคะจะขอมาถึงโครงสร้างภาพรวมของ
では始めたいと思います。จะมีเรื่องเรียนค่ะ よろしくお願いします。じゃあまずはプログラムの目標です。วัตถุประสงค์นะคะเป้าหมายของโปรแกรมคือ今の目標は実際グローバルスタディセンターとして決まったものです。ก็เป็นส่วนหนึ่งในภายใต้กลุ่มของศูนย์ภาษาในศูนย์ภาษา global นะคะまず最初の目標は学生がある仕事を卒業すると日本語能力試験が作られます。ซึ่งนักเรียนที่โรงเรียนนี้จะต้องสอบผ่านวัดระดับการทำงานญี่ปุ่นหรือ JLPT 次は学生がいろいろな日本の英語につながる環境で学びます。ได้เรียนมีโอกาสที่จะได้เรียนวัฒนธรรมและได้สัมผัสสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับวัฒนธรรมและศิลปะของญี่ปุ่น3番目は日本語教師の能力開拓します。ก็คือการพัฒนาครูนะคะการพัฒนาครูเพื่อสอนของฝ่ายภาษาญี่ปุ่น4番目はすべての地元日本人と交流する。การเชื่อมความสัมพันธ์กับคนญี่ปุ่นในพื้นที่ได้แก่ในเขตศรีราชา最後は IPC の日本語学部とその後をもっといい関係を進めます。สร้างความร่วมมือประสานกับภาคภาษาญี่ปุ่นคณะภาษาญี่ปุ่นของมหาของ College IPC じゃあ次は私の日本語学部のロードマップです。นี่เป็นภาพรวมนะคะโครงสร้างการทำงานまずはこのロードマップは2つのことがあります。ในส่วนของด้านการศึกษาการจัดการเรียนการสอนแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งก็คือด้านที่เป็นที่เป็นตัวต่างๆที่เกี่ยวข้องその青いのところは今年がやりますことです。それから赤いのところは来年のこと来年の目指することで最後は紫のことは2015年の目標です。ซึ่งจะแบ่งระยะแผนออกเป็นปี 2012 13 และ 14 โดยสีที่จะแบ่งนะคะสีฟ้าคือปีนี้ที่จะปฏิบัติ 2013 จะเป็นกรอบสีแดงที่วางแผนว่าจะปฏิบัติและ 2014 จะเป็นสีม่วงที่จะวางกรอบไว้จะปฏิบัติちょっとだけもうちょっと詳しく説明します。ในรายละเอียดขออธิบายตรงนี้まずは京都の方に今年やったことは、IPC のおかげで多くの1年生に対して教育体制を作成してもらいましたとありました。ก็ในกลุ่มของปี 2012 ได้เรียนด้วยความร่วมมือของ IPC แล้วก็จะได้เปิดภาคภาษาญี่ปุ่นในนักเรียนระดับม .4 ขึ้นあとは IPC にいただいていたものが教育指導方針です。IPC から、IPC の指導のおかげでこの学校の教育指導方針をできました。ก็โดยแนวทางการวางโครงสร้างหลักสูตรของภาคภาษาญี่ปุ่นแต่ได้รับการแนะนำและให้คำปรึกษาจากทาง IPCそれからイベントの方に行きます。ส่วนที่สองก็คือในกรอบคือในส่วนของการศึกษาด้านบนเนี่ยจะวางกรอบร่วมกันระหว่างการสถาบันและทาง IPC นะคะช่วงต่อไปเป็นเรื่องของการจัดกิจกรรมต่างๆเกี่ยวข้องそ
まず実際今年は日本大使館の教育施設と会議をしました。ซึ่งในส่วนกิจกรรมต่างๆได้รับการประสานจากทางสถานทูตญี่ปุ่นนะคะและนักการก็เลยได้ให้คำแนะนำในกิจกรรมต่างๆそれでいろいろの日本の資料とか例えばポスターとかいろいろな特徴をもらってあとはいろいろなアドバイスをくれました。ก็จากการภาพนะคะจะเห็นภาพว่ามีอะไรที่เกี่ยวข้องอีกก็นอกจากแล้วก็จะมีทั้งสมาคมการแลกเปลี่ยนชาวญี่ปุ่นชุมชนชาวญี่ปุ่นในเมืองศรีราชาเลยแล้วก็ได้ร่วมมือกันในการสร้างกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องในทางการในเน็ตเวิร์กที่ทำทุกทั้งสาขาทั้งดูแลรับผิดชอบอยู่นะคะ最後説明したいのがチョングリレを日本人会と連絡を取って今年の第4部のすべて日本祭りに参加させていただきました。ส่วนด้านของการประสานกับชุมชนพื้นที่คือชุมชนชาวญี่ปุ่นในศรีราชาอยู่ได้มีโครงการคิดแล้วก็จัดดำเนินการเรียบร้อยแล้วคือการส่งนักเรียนเข้าร่วมโชว์ประกวดในโครงการวันเทศกาลชุมชนชาวญี่ปุ่นที่เพิ่งจัดผ่านไปじゃあ次のところへ行きましょう。ภาพต่อไปนะคะこれからプログラムの概要です。ก็เป็นภาพที่สืบเนื่องมาจากโครงแนวทางที่เราวางไว้今の写真は現在の日本語の毛水サーケットのカードです。日本語のカードです。เป็นชั้นมสีสังเกตนะคะที่ลงในญี่ปุ่นまずはこのプログラムの趣旨は今年の5月です。ซึ่งเราถึงเริ่มต้นครั้งแรกในปีนี้เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา今使用されている特徴はみんなの日本語です。โดยใช้ตำราหลักก็คือตำราชื่อว่ามีโองโกะเป็นชื่อตำราเองスタッフの場合はこれから説明します。อาจารย์ผู้จัดรับผิดชอบและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องนะคะมีรายชื่อดังนี้まず支援団はニュージーランド人の一人です。ประธานทางหลักสูตรก็มีหนึ่งท่านจากนิวซีแลนด์で教師は日本人の一人です。ชาวญี่ปุ่นเป็นอาจารย์หนึ่งท่าน工場の場合はタイ人の一人です。อาจารย์ผู้สอนเป็นชาวไทยหนึ่งท่านあと最後は教育修正はタイ人の4人もいます。มีนักศึกษาฝึกสอนทั้งหมดชาวไทย4ท่านこれからはちょっと今日参加した一連の説明なんですけどเกี่ยวข้องกับกิจกรรมนั้นก็ได้จัดตั้งวางอะคาเดมิกเดย์หรือวันวิชาการขึ้น写真を見てます。จากภาพいろいろ日本の伝統的な活動があったので、みんなが楽しんでいました。ก็หลักๆจะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมและก็ธรรมเนียมญี่ปุ่นそれからは今年の第4回のシーラシア日本祭りです。ก็ปีนี้นะคะกิจกรรมเป็นการเฟสติวัลที่ระยองและศรีราชาเราก็เข้าไปร่วมด้วย私たちはまずカラオケ大会に4組で参加させていただきました。จะเริ่มกิจกรรมการแข่งขันคาราโอเกะด้วยนะคะあとはダルシムットの有名なバスバンドも参加させていただきました。ในครั้งนั้นได้นำทีมดนตรีนะคะโดยตัวที่บัสแบนด์แล้วก็วงดนตรีไปร่วมด้วยในการดำเนินดนตรี今のところは8月の早い先生とタイミングについてก็ตั้งแต่เดื
ต้นมาได้มีการจัดอบรมครูผู้สอนภาษาญี่ปุ่นそのトレーニングのテーマは日本語でコミュニケーション。ภายใต้หัวข้อการสื่อสารด้วยภาษาญี่ปุ่นケンちゃんの場合はまずN1というのは高校の1年生のスケジュールを作成しました。โดยการในกิจกรรมการนี้ได้ร่วมกันวางแผนการจัดการการสอนและปฏิบัติให้กับเด็กนักเรียนあとは先生と村上事務局長が現在の授業を見学しに行っていろいろなフィードバックをもらいました。ก็เรื่องกรณีที่วางแผนไว้ในขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมฟีดแบ็กที่เกิดขึ้นในชั้นเรียนนะคะการวิจัยชั้นเรียนあとは4スクールの教え方ก็มีการรวบรวมข้อมูลหลักแนวทางจาก4โรงเรียนที่จัดการเรียนการでそのタイミングが終わってから今までも田辺先生と毎週のスカイプ会議をやっています。ซึ่งได้มีการรายงานผลโดยการประชุมรายการต่างๆอย่างต่อเนื่องทางวิดีโอคอนเฟอเรนซ์สกายกับทางญี่ปุ่นทางนิวซีแลนด์ด้วย今は学校内の写真なんですけども、มีภาพในชั้นเรียนค่ะ以前の場合はちょっと空室の雰囲気がちょっと何もなかったりするんですけど、ก็จะเป็นภาพเป็นภาพท่านเรียนธรรมดาก่อนที่เราจะได้ทำการปรับปรุงโครงการしかし田辺先生のご指導でもうちょっと日本的な感じで飾りをしました。ก็ได้ท่านอาจารย์ท่านเป็นผู้แนะแนวทางว่าควรจะต้องปฏิบัติใจแล้วก็ปรับปรุงจนเป็นอย่างภาพต่างๆเลยあと今の写真もแต่ก็มีภาพเรื่องของการจัดแบบนะคะ天気ももうちょっと日本的な感じになりました。ซึ่งก็เป็นบรรยากาศความญี่ปุ่นที่เพิ่มมากขึ้นหลังภาพที่เห็นカルチャーの部分をちょっとどうでもしっかりというなんですけど、อันนี้เป็นแนวทางการสอนภาษาเป็นตัวที่มีค่ะイーブの場合はやっぱりよく見つめると最後で日本語を教えているというものです。ลักษณะการแนะนำคำสอนโดยไม่เปลี่ยนเป็นภาษาไทยและญี่ปุ่นでも IPC のおかげで現在の場合はインドの場合は一切介護を使わなくて必ず日本語で英語を使って教えています。ก็คือทาง IPC ได้ให้แนวทางมาแล้วก็ได้คือการสอนที่จะเสนอขึ้นโปรเจคเตอร์ในภาค文法の仕方もイーブの場合はよく介護を使っているので現在の場合は一切介護を使わなくてちゃんと英語とかいう方を使用しています。ซึ่งแต่เดิมเนี่ยการนำเสนอให้นักเรียนเห็นภาพเนี่ยอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเจนบนกระดานแล้วก็ปรับสู่การสอนให้ขึ้นสำหรับคนเลเซอร์ให้นักเรียนเห็นรูปประโยคและตัวอักษรต่างๆชัดขึ้น最後のところは1学期と2学期の変化なんですけど、อันนี้เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการวางระบบเพื่อเป็นภาคเรียนเป็นกับสองภาคเรียนการวางระบบ1学期の場合はその時は実際ネイティブの日本語教師じゃなかったのでこういう形になりました。ในหนึ่งภาคเรียนนะคะก็คือมีนักเรียนอยู่ที่อยู่จริงเนี่ย3ท่านแล้วก็อาจารย์ที่สอน1ท่าน以前の2学期からせっかく石橋先生が入ったんで結局他の参加者は全て石橋先生の1年
คือกับภาพยนตร์ที่1กับภาพยนตร์ที่2นะคะภาพยนตร์ที่2ปัจจุบันนี้มีรุ่นที่4ท่านนะคะแล้วก็มีโฆษณา1ท่านそれから石橋新聞さんก็เป็นภาค1เนี่ยภาคแรกมีนักเรียนทางญี่ปุ่นอาจารย์ทางญี่ปุ่นแล้วภาคเรียนทางที่2ได้ไปเข้ามาช่วยสอนจะมีส่วนของที่การเกี่ยวกับการเรียนแล้วก็ภาพรวมการเรียนนะคะว่าในรายละเอียดในชั้นที่การเรียนสอนอย่างไรテーマは意識改革です。ในหัวข้อที่ว่าการปฏิรูปในชีวิตการสอนプレゼンテーションをピアノしたいいと思います。まずは、私が8月からこの学校で仕事を始めます。ผมเองเริ่มทำงานครั้งแรกที่โรงเรียนแห่งนี้ในเดือนสิงหาคม仕事をするにあたって、やはり現状の状況をまず把握することがまずやらなくてはならないと思いまして、まず状況把握から始めました。ขั้นแรกก็คือสำรวจภาพรวมในสถานการณ์การเรียนการสอนที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ประมวลผล次にその問題点というのを抽出しました。หลังจากทำการสำรวจได้สรุปเป็นหัวข้อประเด็นปัญหาการสอนนี้まずは左側の方から、学習目的に対する意識の欠如というものが、ありました。เริ่มจากวงกลมทางขวามือด้านบนนะคะตัวของวิญญาณ3บรรทัดคือวัตถุเรื่องที่เป็นวัตถุประสงค์การเรียนรู้ควรที่จะมีการเพิ่มเติมในเรื่องของการรู้ในการเริ่มเรียนรู้เรียนแบบนี้次に左側なんですけれども、授業中のおしゃべりが多い。ฉะนั้นจึงควรเพิ่มการพูดคุยสนทนาให้เกิดขึ้นในชั้นเรียนเอง先ほどのブレイクの方から説明がありました通り、1学期というものについては、メッセージが日本にもいなかったということもあったので、子どもたちの学習、感想学習に対する活躍反応が、とても多かったです。ฉะนั้นเนี่ยคือเรื่องของพื้นที่ตอนแรกช่วงตอนแรกที่มีอาจารย์ผู้สอนภาษาและสอนนั้นในรายละเอียดที่ช่วงการศึกษาเราไม่ค่อยมีการสอนได้นะคะค่อยๆเกิดขึ้น次4番目なんですけども、宿題の提出率の低さというものがありました。仮に提出されたとしても、子どもたちのコピーというのがとても多かったというのが、結構間違いがみんな同じだということが、このような状況が起こります。คือมีมาตรการหนึ่งคือการลดจำนวนการอัตราการบ้านที่เด็กต้องส่งนะคะอันนี้เป็นเพราะว่าอะไรเนื่องจากว่าพอมีการบ้านมากเด็กอาจจะไม่มีเวลาที่ทำจนเขาก็จะต้องการบ้านกันมากขึ้นฉะนั้นลดจำนวนให้ลดลงและเด็กช่วยลดการว่าบ้านเองその結果、子どもたちの教育促進というのが、本当に現れていると思います。ก็อันนี้ก็มีการหมายเรื่องของการที่มีปัญหาเรื่องของการผลการเรียนที่อาจจะไม่ค่อยดีค่ะその結果、やはり問題点というのは、この学習目的に対する意識の欠如というものが、非に強くしている研究がこれだけだというふうに私は考えました。ก็คือคนตั้งวัตถุประสงค์คือเรื่องหนึ่งค่ะเป้าหมายในการเรียนในช่องนี้นะคะเป้าหมายในการเรียนต้องการตระหนักรู้ในการรู้ตัวเองรู้ถึงเป้าหมายการเรียนที่สำคัญ
で、その結果、子どもたちの意識改革が必要だというふうに考えました。ดังนั้นจึงได้เกิดแนวคิดที่จะหัวข้อคือในวันนี้ก็คือเรื่องของการปฏิรูปแนวคิดให้แก่เด็กまずは、私の一番最初に掲げた授業と子どもたちのさまざまな情報収集を行いました。ฉะนั้นเด็กควรที่จะได้รับข้อมูลนะคะที่เกี่ยวข้องในมากที่สุดและหลากหลายที่สุดนะคะในระหว่างการเรียน2番目なんですけども、その情報収集した結果をもとに、子どもたち一人一人の生活に合わせて、直接向き合いました。ดังนั้นการให้ความสนใจของครูต้องเป็นระดับที่ใกล้ชิดแล้วก็เข้าถึงเด็กโดยตรงแบบนี้向き合う際、やはり心が開いているのにはタイミングの時に向き合って話している子どもは心を開かない。そのため、私が心がけるのは子どもたちの向き合うタイミングです。ฉะนั้นการที่เราเข้าหาเด็กก็จะต้องเป็นจังหวะว่าเราจะเข้าหาเด็กเพื่อให้เด็กเปิดใจแล้วก็ได้รับการศึกษามากขึ้นอย่างไรก็ควรจะคำนึงถึงเรื่องทางระยะเวลาที่จังหวะเข้าหาเด็กเมื่อไหร่ここで私がまとめたのはです。ซึ่งผมได้แบ่งออกมาเป็นขั้นตอน3ขั้นตอน1番目、心に訴えかけるコミュニケーション。การสื่อสารที่ทำให้เราเด็กเปิดใจและพูดคุยกับเราได้2番目、私は日本人でありますけれども、多少はタイ語ができます。ですので、子どもたちが分かるタイ語を使って雑談をしました。ก็คือการภาษานี้จะเริ่มพยายามใช้ภาษาไทยบ้างนะคะเพื่อจะทำให้คุยกับเด็กแล้วก็ศึกษาให้เด็กรู้สึกสนุกใจที่จะให้ศึกษาให้เด็กได้มากขึ้นそれらをもとに、三者面談というのを始めます。แล้วก็แบบนี้ก็หาเข้าไปศึกษากับผู้เกี่ยวข้องด้านอื่นๆด้วยในสถานการณ์ที่ต่างはい、これは、先ほどの宿題の状況について報告するものです。เกี่ยวกับเรื่องของอัตราการส่งนะคะการบ้านนะคะจะดูก้าวเรียนจะเห็นว่าอัตราการส่งการบ้านแล้วก็การผลงานการบ้านมีคุณภาพที่ดีขึ้น私がした最初の当時と今現在の当時と確実に通じ合わない。ผมจะผลตั้งแต่ครั้งแรกที่เริ่มเปลี่ยนแนวทางแล้วก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆปัจจุบันนะคะก็ได้ภาพ各宿題については毎日誰が出すかエクセルを使って全部チェックします。ทั้งหมดมันคือว่าใครเป็นคนส่วนบ้านของการบ้านอย่างไรเป็นกลุ่มไว้เป็นเอ็กเซล次にテストの結果です。อันนี้เป็นผลข้อสอบผลการสอบของเด็ก特にこの2人ちょっと見てください。ดูเด็ก2คนนี้นะคะ上の藤田という女の子ですね。เป็นเด็กผู้หญิงนะคะที่พุทธศาสตร์この女の子の場合、当初、そんなに数字は良くなかったです。それが、11というふうに書いてあるところが97というのが分かると思います。エクセルでですね、6配本8、9配本10と書いてあるところと、そこから右側赤で結構距離で見られているんですね。11、12、13、そこの数字にしたときに見られると思います。ก็คือที่สังเกตว่าผมคะแนนก็คือดูขึ้นแบบเมื่อก่อนこのセルはまず赤というのは 80% できた場合は赤のセル、60% 以上できた場合は黄色のセル、グリーンは 40% 以上、それ以下はセルはできません。ซึ่งเป็นอาจารย์แบ่งให้ดูว่าสีแดงคือมีคนเรียนระดับ 80% เป็นเขียนเป็นดอกสีแดงแล้วก็มีแบบนี้สีเขียว 60% อย่างเงี้ยค่ะแบ่งดูก็จะเห็นได้ว่าเด็กพัฒนาขึ้นはい、その結果、このような形で成績が確実に上がっているのが数字で分かります。เมื่อเห็นตัวเลขแล้วก็แผนที่แบ่งการโซนคือให้คะแนนเห็นว่ามีพัฒนาขึ้นอย่างเห็นชัดこれが、直近、最近4回試験になった、得点の分布です。อันนี้แบบการกลุ่มของเด็กว่าประจุตัวอยู่ในกลุ่มเกณฑ์คะแนนประมาณเท่าไหร่การประจุตัวของเด็กที่อยู่ในเกณฑ์คะแนนตั้งแต่0นะคะ1-5คะแนนถึงคะแนน11-15คะแนนนะคะこ
衰退期や成長の間の点数のアップ率です。ซึ่งจะเห็นได้ว่าเด็กที่เกรดถึง20.2เป็นการคือพัฒนาอยู่เข้าสู่เกณฑ์คะแนนระดับสูงประจุตัวมาแนวหน้าสูงขึ้นนะคะこれは先ほど皆さんに見ていただいた式レベルの定数率です。ซึ่งค่านี้ตั้งแต่มีความสัมพันธ์กับอัตราการส่งการบ้านของเด็กここに出てきている数字を見ていただいて、宿題の定数率が上がれば、定数の数字というものもその人は上がっています。เมื่อแต่มีคุณภาพในการส่งการบ้านดีขึ้นอัตราการส่งดีขึ้นผลก็คือผลการเรียนก็จะดีขึ้น実際に、どのような仕組みが出るかというと、必ず試験が終わった翌日、試験発表、テスト大会です。ก็อันนี้เป็นการสังเกตที่ดีที่สุดของเรานะคะこの仕組みによって子どもたちのやるというものが、顕著に数字で表れます。ก็แสดงเป็นตัวเลขนะคะこれが、今年私が発表私および、うちの日本語チームというものが活動したものを、提示します。ก็อันนี้เป็นแผนการวางแผนของผมและทีมของภาคฝ่ายญี่ปุ่นที่จะดำเนินงานและประสานไปนะคะแนวทางโดยแต่ละโครงการที่จะจัดที่สถานศึกษาที่ผ่านและในอนาคตまず上から、日本外務省、大体日本大使館、の交換との面接および、BG です。ก็จากการประชุมภายในปีนี้เรื่องจากกระทรวงต่างประเทศได้แก่สถานทูตญี่ปุ่นその中でのテーマというのは、ダラサムと学校が私立や私立学校ではなく、タイのダラサムとになるための政策実践の参加というふうなものについてお話します。現在はダラサムはシーラチアの施設の私立学校です。ก็คือการวัตถุประสงค์ของที่เป็นกระทรวงต่างประเทศนี่นะคะก็คือเพื่อเรียนรู้ตัวให้ทางเป็นคำสั่งให้ทางญี่ปุ่นได้รู้จักโรงเรียนเราว่าเราเป็นโรงเรียนเอกชนそれをタイのダラサムにするก็คืออยู่ในประเทศไทยคือรายงานตัวค่ะว่าโรงเรียนเราอยู่ในประเทศไทย現在政府は教育プログラムというものが考えます。ตอนนี้เนี่ยเพื่อสนองนโยบายของรัฐบาลเราก็มีการวางแผนวางโปรแกรม私どもダラサムは地域の外交ということで、その協議会に入れるような政策に対のアドバイザーになれるかというふうなことでの任務です。ก็จะขอเข้าไปมีส่วนร่วมในคณะกรรมการในการอบรมหรือการเรียนสอนของโรงเรียนที่มีการเรียนสอนญี่ปุ่นนะคะ次は先ほどダラサムのルートの方が説明がありました単一協会学校シーラチアとの協力なんです。ก็ส่วนที่สองเป็นการขอความร่วมมือกับสมาคมการสมาคมไทยญี่ปุ่นนะคะในพื้นที่เขตโรงการโรงเรียนที่อยู่ในเครือของสมาคมนี้เราก็จะเข้าไปประสานด้วย次にコンクリート大王日本人会との協力なんです。ซึ่งมีส่วนจะได้รับความร่วมมือจากชุมชนชาวญี่ปุ่นในเขตศรีราชา来年については、こちらの方に書いてある緑のことになります。ในด้านล่างสุดสีเขียวข้างล่างนะคะจะเป็นแนวทางในการร่วมมือที่จะเกิดขึ้นในปี2013กับชุมชนชาวญี่ปุ่นในเขตศรีราชา対日教育協会学校シーラチア校との生徒間の交流促進です。ก็คือเราจะมีโครงการแลกเปลี่ยนกับนักเรียนในโรงเรียนสมาคมไทยญี่ปุ่นในเขตศรีราชา最後に日系企業の工場見学です。แล้วก็มีการพัฒนาศึกษาในบริษัทหรือโรงงานของประเทศญี่ปุ่นที่ตั้งอยู่ในเขตศรีราชา以上で私たちの方の発表を終わります。ก็ขอจบการบรรยายนี้ So everyone to take a break. Right now we will take about 15 minutes break for the coffee and lunch, and then we come back at a quarter past 11. So let's take a break.
เ
also having a nice software, so the elite for administration, so enrolling in discussion. So what I will do, I will read through enrolling, so that articles. So memorandum of understanding for extending cooperation and exchanges in the field of education with regards to school, Thailand, and International Pacific University of Japan. Government School, Children, Thailand, and International Pacific University of Japan create an article parties that are wish to expand cooperation and exchanges in the field of education on the basis of equality, mutual understanding, and efficiency agreed upon the following. The Article 1. The parties exchange the bounds of international cooperation and develop partnership relationships in the field of education by encouraging and supporting education of professional and intercultural mobility of students, teachers, and staff, according to the direction provided by Article 2 of the present memorandum. The parties express willingness to develop cooperation in countries of mutual interest, including expansion of academic opportunities for students, as well as opportunities of professional promotion for staff of the institution mentioned above, on the basis of separate contracts and agreements. Article 2. Direction of mutually beneficial cooperation may include the following, but are not limited by it. Teaching staff research programs, cultural exchange programs, educational technique and technology development and implementation. Teaching programs between the school and International Pacific University. And information and research education method of exchange. Article 3. The party programs their efforts on creating conditions for promoting development of constructive long-term partnership relations in the field of education in order to implement the present memorandum of understanding. The parties create independent working structures as signed to prepare recommendations for development of joint programs and their realization, as well as monitoring and analysis of cooperation activities carried out under the present memorandum of understanding. Article 4. The parties will promote the implementation of the present memorandum and additional arrangement within the framework of the basis agreement, as well as support the participation of the students, teachers, and staff in appropriate programs and projects under the present memorandum. Article 5. The representative of parties responsible for the memorandum realization can make amendment with the mutual consent of the parties concerning further development and realization of joint programs and projects. These respective amendments are not included into the memorandum. Such additional arrangements will be in effect in the frames of mutually beneficial cooperation common principles. Article 6. Each party meets its own expenses connected with its participation in the present memorandum of understanding. Article 7. The present memorandum of understanding comes into effect upon the date of signing by the authorized representative of the parties and will be enforced until either of the parties expresses its will to terminate the memorandum upon a written notification to the other party no later than 1 month
before the supposed date of expiration. If for any reason the present memorandum of understanding is terminated in accordance with the procedure mentioned above, it will not influence programs and plan of cooperation carried out before its termination. And the last one, the Article 8. This memorandum is stated in its original, all texts being equally authentic, and is signed at the School, Chonburi, Thailand. With a signature website of the School, Thailand by Reverend Father Watson Manjit, the Deputy Licensee and Manager, and also the International Pacific University by Mr. Hiroshi Ohashi, the Chairman and Board of Trustees. So now I open the session for you to discuss according to each article. So if you have any discussion or any comment, so we'll go on one by one. So we start from the Article 1. So
こ
ซึ่งถ้าไม่ได้รับข้อมูลจากทางเราแล้วก็ได้จะวางแนวทางพื้นฐานรูปแบบแล้วก็หน่วยงานหรือคือที่มีในพื้นที่และกิจกรรมต่างๆได้ไม่ขอเ
ที่ไทยวันเดียวประมาณนี้โดยคณะในที่เราติดเชื้อเพื่อนกับอันว่าเราเป็นเราเป็นว่าที่เราเป็นเราทั้งนี้ที่เราเป็นที่จะเป็นเชื้อกับ法的な問題があって、法的な問題は何の問題もなくクリアできます。大丈夫です。
คือในหลักสูตรเนี่ยเราดูของปลายคือว่าถ้าลงมาถ้าเล่นลงเนี่ยถ้ามาวางแผนร่วมกันเป็นการสอนภาษาญี่ปุ่นให้มันถูกต้องตามหลักเลยแล้วเราเริ่มจากแต่ทุกวันแต่เพราะว่าตอนที่เราจะได้ลงถึงวันที่เราลงแล้วภาษาอังกฤษแต่ว่าถ้าเราวางร่วมกันวางในหลักสูตรเพื่อเตรียมตัวเลยนะครับตั้งแต่วางง่ายไปอันนี้ก็เป็นส่วนที่ว่าถ้าเราได้สอนภาษาญี่ปุ่นแบบว่าแรกๆเนี่ยมันไปประเทศต่างนะครับเพื่อเตรียมตัวเพื่อเสร็จเนี่ยเราอยู่เรายาวๆคนที่ก็อายเขาจะมีความเข้มข้นในเรื่องภาษาญี่ปุ่นอันนี้เขาเวลาที่เราเริ่มตอนปลายท้ายแบบแต่ท้ายเป็นถึงว่าเป็นหลายคนว่าถือว่าที่นี่ถือว่าที่หมาที่ไหนที่เราถือว่าที่ทำว่าเราคงจะเป็นที่เป็นจุดที่บอกว่าที่มีการศึกษาและทางที่เป็นที่ว่าเราให้ที่ศึกษาเอาไว้นั้นเราให้ที่ว่าเราเป็นที่ได้ว่าทางที่ทำเองทำมาจากที่ว่าเรื่องที่ไทยว่าบริหารการศึกษาโดยสร้างความเห็นโดยเห็นโดยที่ได้ศึกษาดูจริงและโดยที่ดูเองที่ดูว่าคือโดยดูว่าดูที่ข้าดูโอ้ยจริงๆที่ดูเนี่ยดูว่าดูที่ว่าที่จริงดูที่ข้าซึ่งก็การทำเรื่องของเราด้านสาธารณะด้านเทคโนโลยีนะคะก็การที่ทำให้เรา基本的にそういうことはオリンピックなんです。日本語をいろいろ資格を持った教師をしますけれども、いろんな技術的なことはそれからどうすれば完成できると思います。ตอนนี้เราเริ่มเอาที่เขาไอเดียเรื่องการทำแนวทางการที่เราที่สุดวางแผนやるためには2つのそれぞれの組織が社会的にしっかりと自分たちの責任を負って行動するというこういうことがあっても絶対成功するからというつもりでやるんじゃないかと私は思います。その気持ちがあればそれは成功できるんですか。ตอนนี้ในที่สุดนะนอกจากที่เราที่เราไปถึงราคาที่เราจะผ่านเช่นคือทั้งหมดเราจะใช้เอาเงินได้ต่อโครงการที่เราที่เป็นเช่นเป็นที่โซเชียลทางสังคมในทางหรือว่าแผนการศึกษาเป็นต่อในโครงการที่เราไม่ได้แต่เราก็ได้เอาความรู้ทางภาษาทางสังคมด้วยโดยที่จะทำให้ประมาณก้าวได้ได้提案できることは、この日本語のコースは、日本で ITC の日本語学科が出ましたら、IT の方に運営の一生をまず変更するところが多分したいです。เรื่องของการดำเนินโครงการในญี่ปุ่นมีเรื่องว่าถ้าเกิดจะมีแบบโครงการทางการดีต้องมีเรื่องที่มีการโครงการดีเพื่อทำแนวทางการดูโครงการดีแบบนี้มีประโยชน์มีผู้ใช้เข้าช่วยประกอบด้วยก็อยากจะเชิญว่าเป็นอย่างว่าที่ห้องครูคือทำที่มีทีมไม่ถึงว่าในหน้าที่เรื่องการที่ก็เกิดการว่า
information to vendors, comunque anche sul
มีที่เราลองไว้ก็ได้เหมือนกันคือถ้าโดยนักเรียนเขาเชื่อตรงนี้ช่วยงานต่างๆซึ่งมันเชื่อได้ในซึ่งที่เหมือนการมีคนที่เห็นเดียวว่ามันไม่ค่อยเกิดการพูดจาแต่ที่มันเกิดที่มันเกิดทางที่การในวิทยาคือทางการทำมันเข้าใจว่าเราใช้ว่านี่มันก็จะเป็นอะไรที่แบบที่จะเจอค่ะตอนที่บริการก็สามารถได้ในขั้นตอนดูนะ
have some souvenir, some gift from the ICU to give to the father Basri. Yes, please. We have some gift from the ICU to give to the Dawson School. Here, so we would like to take a photo group together. So may I invite all the attendees to come together here at the center of the stage. Thank you very much. Please enjoy lunch.
ไงยกต่อแล้ว